yan? Ano yan ha? Ano hawak mo? Ano hawak mo? Asan mama? Asan mama? Doon. Saan? Doonin. Ha? Ha? Hindi naman eh. Tayo, asan baby? Maybe. Tayo, binsot. Eh, wag hindi pwede to. Bakulaw ka. Ulaw. Bakulaw, binsot. Nino. Oh, wala dito si Nini. Ito, kukuhaan kita dali. Then ikaw, laro na ikaw, laro na ikaw. Ay, kulit-kulit ka na naman eh. Oh, sige, laglag ka dyan, laglag. Laglag ka dyan, sige, malalaglag ka ha. Kulit ka ha. Oh. San mon? Wala naman mon eh. Wala mon. Asan? Langaw? Ano? Manok.